tutuksoan ka. Emo kakalingwaning Diyos matnubeya, ing sabla maliyari ulina. Ing Diyos da malugutiya, ke katanggang melalang. Ing lugod na dalise, alang kapupusan. Aniya dapat ang pamintuan, ing banal ng kautusan, ing ligayang alanganggan. Pankamtan tamu itangan, itamungan, metong iyay ke katali na lang. Yay tangigpap king katasan, atune malugod at malang. King ulina, iting sangkan, yamu rin dapat tayang purian. Ulining ka Diyosa ning sabla melalang, at ngenima ligaya tangan. Nung tunay lang mamintu, king burining ginong, alang tangis at dusa, sasabiyaning ebanghelyo. Nung tutong magnasa tamo, lungob king kayarian babo, ing utos mabintu tamo, at manaligta kang Kristo. Espretista, balumuing Diyos ausana ka. King dalana, king katutuan, painturo king ligaya banwa. Nung sakali espretista, king Diablo at tutuksoan ka. Emo kakalingwaning Diyos matnubeya, ing sabla maliyari ulina. Emo kakalingwaning Diyos matnubeya, ing sabla maliyari ulina. Espretista, ing Diablo at tutuksoan ka. Emo ka.
Hello, hello. Yeah, let's mic one. Loob na ko po, mag-umpisa na. Tempong keng luwal, maluwalas pa po keng gilog. Mag-umpisa na po.
Kapayapaan tamo po. O malugod at mapagpalang kay kaming igpa. Ngini po nga ba kay ti Ginong Diyos, ikami pong mikakapatad. Pasibayo, makanyan kay pong mitipon-tipon. Ginoo, kinguli na ning kikiming banala tungkulan. Halang malaw, ngining oras ay ti, kapamila tanda rin kiking banala tungkulan. Diyos ko, gagawa kay pong metong apamiyayin kay ko. Metong apami pasalamat, pablasang king uli na ning lugod mumpong pakamal kay kami ginang Diyos. Karingal do na po ng gana po ngining kinabukas pasibayo po iningat ming bahalang metong kay kami. Pe para man nyo kay pong biyeting sikanan malaya kay pong ginalo karing balang kay kaming takbang. Ginoo karing dapat yu pong mangayap kay kaming anak yu, ala kaming aliwang ay ganti kay kaigpa. Nung emo puing sambanda kayo wampong puryan king kay kong panga Diyos, panga Espiritu wampon king katutuan. Uling itipuing kay kaming banala tungkulan kay hanggang tutulutan mo kayong mabibiyang pong gagaloking yatong iti. Ngayon pong pinandit, Diyos ko inipuing kay kaming banalatipunan, tulutan mong panimunan mo kami. Pawagasan mo ring balang kay kaming puso ampon kaisipan nga ning oras iti. Bang kanita Diyos ko tingka pong pag-iligan king kay kaming banal at tipunan. Hadwan miraguing mamatawad ka karing agawaming pamagkulang ampong pamikasala kay ka. King isip salita ampon gawa. Hadwan ming emono sana bibilang kasalanan mireting agawamig panay bilang yun na lang kaintangan mi. Ngining ela papusak dalampong ganap ding balang kay kaming kabyasnat. Ginoo ini po yung konbensyon aga kaming gagawan. Hadwan mirgu balasanang paksang kay kaming talakayan munye panyulong. Gabayan mo kami, antabayanan nyo kami. Di na nyo kaya pong matalino, pamisip ang pong pamagdisposisyon ng pong. Ganap, apamanalastas, banting upayang ginong Diyos, kareting kaya kaming tungkulan, makanyang kayang malyari pang sumulong banda na pa po, ning banda ka rin king kayang pamanyal pantaya kaya ka. Pagkalubanan mo kaya pong kabyasnan, kagom na ning pamanalastas ginong. Banting upayang yung kabyasnan na iti Diyos ko, ya po yung magilaya kaya kami bat king kamangmangan. Banting upayang kabyasnan na iti Diyos ko, ya po yung maging sandata amyang pong kuyabnan. Karing pamanupad ang pong pamangawa, karing banal ming tungkulan. Bami lang lubusang hagan ay habantering balang kaya kaming kasarlinan. Halingap din kaya kang banal at tuntunan. Ginong Diyos ngayon oras ay iti. Ika po yung manakit karing balang lalaman daring kikeng puso. E kamangawanig pa. Nung mangawanig ka kapilan man po wala keng harapat. Ing sablay pa naligmi kaya ka. Uling sinabi mo manyawad kami na anuman. Bagay adwan miking lagyo mo ikapoy biya mo. Diyos ko ngayon oras ay iti. Adwan meruguing para mo ngayon pakaba na biye. Diyos ko mga sadsad kiyangan sana po igpa. Papanatilyan mo yung kayaos na ning balang kaya kaming kayaos. Ban kanita igpa. Ing kasal pantayanan na penibala mo kaya kami makanyan miya po nga pasulungnan. Munyeke sana pong alimbawa pong metong alawenda rin kaya kaming kapatad. Diyos ko karing kiking balang kaya kaming tungkulan. Igpangening pinanditay ti, makisabi kaya pong mayap. O ini po, ing gamit, pinili mo karing dakal. Tulutan mong ngening oras ay tigawa na laring kayang banala tungkulan. Hay bating na sana yung kayang kasarlinan. Dinan meng pamanalaga, itubod meng banala pa mga akong pengako mo kaya kaming anak yu. Banting upayang Diyos ko, panyatang napuking kaya kaming pililibugtan ngayon pinandit. Tayra na kami king hanggang katutuan, king hanggang kalinisan ng pong kabanalan. Ita sana pong pasabing paibat kaya kayong may bulalag, bang kanitay pa, makanyang kaya ngayon malyaring malilinunoy, sumulong kami, karing kaya kayang balang tungkulan. Dakal pong salamat igpayla po retring kaya kaming panalangin ngayon nga ba kayo sana po tanggapan mo la. At tanggapan mo naman itang liim mong kayablasan, ing sablay papamilatan, mingan puking bugtong mong Yesus Kristong kaya kaming tagapagligtas, kambet saup daring mapamatulang Espiritu Santo, yan asa po. Ay pa habak po, pingarian po ang kapatid, miras na naman po yung kikatamong konbensyon. Po. At gawan tayo po yung kikatamong konbensyon. At tempong mitagon, kareng kikatamo pong kapatid, lalo na po yung kikatamong pingaring, iniya pa may katagon. Yung kikatamong konbensyon, po, yung kikatamong pingaring darang Lloyd, po. At timurin,
karing kay katamo pangalawang kapatid na balikbayan po, maya payabak bugay katamongan. At bayo tamo po muntakin kay katamong paksa po, dandamantala pa mo rin kay katamong maintang po. Paninayin tala rin kay katamong maintang choir.
po salamat kareng kaya katamong maintang choir ne po. Medyo balami bawas lang bagya ne po. At pasibay po miras na naman yung kaya katamong convention ne po. Lata mo pong pending munikala ne po. Siguro ulit pong keng pabulan tamong may labas sa ini ne po. Yung kaya katamo pong activities ka rin kaya katamong sentro. Pabulan tamo pong pariminggo tamo pong may anniversary ne po. Rin kaya katamo pong apat sentro ne po. Tukitikila pong may anniversary ne po. At makanyan man ne po siguro marahil at nila pong malyaring ibalita kaya katamo di ng talang pagkakataon din kaya katamo pong mamuntukan pinandit po ne po. At buri kaya pong paganakake kayo ne po bilang representative yung region ne po. Yung kaya kayong talasuyo, buri ko pong ipabalo kaya kayungan, lalo na po ka rin kaya katamong manungkulan. Medyo kaya tapong karetang kaya katamong ID, bala mo may delay tamo po ne po. Yung pamanadsad, yari niya po yung pamanadsad at inuong ID kaya talapang aldo. Ireng kaya katamo po kaya ni King Sibol, Tatak, ang po po kayang dalan. Bala mo, may bilis-bilis lareng pamanadsad niya po. At mapipi na niya po yung bulan, po kalingwan tala rin, retang kaya katamo pong ID niya po. Siguro po, ASAP, din kaya katamo pong mamuntukan. Orderan daw po rin, treasurer da bang kanita, makanikwata na po karetang kaya katamong ID niya po. Yung bundok ng biye, ne po, linwaling kayang lisensya, ne po, siguro to be followed no po retang kayang ID kanyan, ne po retang membro na king bundok na yung biye, ne po. May approve ne po kitang aldo, itang kayang COA, ne, Certificate of Affiliation, na katunayan kaharip ne po king kasalpantayan ng Union Espiritista. At reta pong atlong sentro, ne po, siguro bilis-bilis ang tambagyan, ne po, karetang kaya katamong pamangong ID, mapipina niya po yung banwa. At antimurin, ne po, buri kaya muna mong paganakake kayo, ne po, itanga mo ng tamo pong proyekto na ning kaya katamong region, nuno ka rin ita pong iling center tamo kaya niking Arayat, Banyo Arayat, ne po, at ita pong kaya katamo pong selling lote ka rin. Actually po, may nabonuyin kaya katamong kapatid na mamuntukan na ning mula ning Eden. Ne po, inabonuano pa po retang MMA karing kaya katamong Provincial Committee. Ne po, 5 tamo pong Provincial Committee. Ne po, binayade po itang loting ito. Ne po, ating retang kaya katamong maging donors. Ne po, at rita pong mitagan para mabayad dya po itang kaya katamong lotiking, itang kaya katamong healing center, yan kaya katamong region. Inabono na po ning kaya katamong kapatid na mamuntukan at dinibide po 5 provincial committee. Ne po, uling 5 tamo pong provincial committee at may itong tamo po kareng provincial committee, ne po, itamipin provincial committee 5. Ne po. At dinibide po, karetapang kaganapan bang bikompleto na po yung bayad na itang kaya katamong lonti ka rin, itang kaya katamong healing center ka rin. Dinibide pong provincial 5, may ibala pong provincial committee at yung tamo pong obligasyon 26,000 na po. At ikatamo po uling 5 tamo mong sentro na po iyapin yung disadvantage na nito pati ditak tamong sentro kaya las ketang contribution medyo magagarabyado tang bagya. Pero uling pong rengalawang provincial committee, medyo marakaldakala pong sentro, i-divide po ito, medyo lalati yung bagya yung karelang obligasyon balang sentro. So ikatamo po, uling 5 tamo mong sentro, i-divide tayo po itong 26,000. So may kita mo pong 5,000 balang sentro. Ne po. Ini po, apikayaring ini pong June ing deadline karetang kaya katamong pamamay dulin pong kailangan na noon kaya katamong kapatid na may nabono karetang penyalita mo pong loti ne po kaya taking healing center. Siguro po gawan tayong paralan ne po ren kaya katamo pong kapatid bawat sentro ne po ren kayong pamanadsad, tatak, dalan
ang po yung sibol, ne po. Ang po yung miyabe ni siguro yung bundok na yung biya kanini, ne po. Pero siguro gawa na naman paralan ni kaya katamong mama at fundador ka rin, ne po. Kitang kaya katamong obligasyon. At kempong June 6, ne po, uling pong bayang akit itang kaya katamong healing center ka rin. Medyo may nalakad no pong dito ka may construct no mapilan na kubo ka rin po bangkanita ka rin niya po magaganap iling festival ne iling mission na po ning Region 7A ne po karitanay gagawan bulan-bulan bale pong primerong Sabado ne po. So nung bisa ko pong mamasyal lang pong bisang paulo ka rin ne po kay taking Banyo Arayat ne po. Iyaman po masagi pa ito ng kalubyo po kitang mismong park na ning katamong king Arayat ne po dusog kang bagya malapit karetang nursery ne po akita niya po ka rin ning katamo pong healing center ne po. Kanya pong gawan tayo po kanyang karin king June 6 ne po magpatinga po nito magumpasaya pong alas 8. Yung bisa ko pong magpaulo king katamo pong healing mission ne po. At kadua, ne po, rempong kaya katamong opisyalis, ne kareng bawat local center, uling pong atin tamong gagawan regional convention, ne po. At maganap niya naman po yung kaya katamong regional convention, magaganap niya po ini quarterly, ne po. Pero bala mo ating may kamu ba manikala na nungay niya pa, makatadua pa banwa, bisa na pabanwa. So, talakayin niya po keng komisyon tamo kini keng June 20, alas 8 ya po ning abak ang gayang gat panapon king daunganing Bie Dolores San Fernando. Ne po, kita king dati ng sentro ning kaya katamo pong pengaring Colonel Samson. Ne po, itang direktor tamo kanita, Director General. So, siguro po, kita mo pong sentro local officers ne po at apikayari na bawat sentro at intamo pong atlong permanent representative ne po. So ikayo pong bala kanya hindi ko pong opisyalis kareng bawat local nino po retang kayong gawan atlong final representatives ne king katamo pong regional convention. Pangkanita po balang tala-tala kayan tamo po nung retang permanent at intamong permanent punta kayo po, rely din niya mo kung katamong local meeting. Ne po. Nung nanaman po itong mapapikayari, ang pong papisabi ka rin, rely din po rin katamo pong local, reta pong representative tamo keng convention na timurin, rely kaya rin po kung katamong convention kiniking PPC5. Ne po. At ito po rin, mapilan ko nga balita, ne po, ang pong pagganakake kayo, kareng katamo pong dapat gawan ang po pong dapat dinan panahon kareng kay katamo pong activities. At siguro po dinan talang pagkakataon kanyan din kay katamo pong mamuntukan banting payang mamiyala naman report nung nano malyaring biyada pong munikala ang pong ibalita kay katamo. Siguro dinan kay pamumuna ken dinan kay katamo pong mamuntukan kini ne po. Uling always ready ini po. O paninayin tayo po yung kay katamong mamuntukan kini king Cebol Baya pong mapila na balita kaya katamang pong nung atin niya pong ipalada manikala. Paninayin tayo po. Muna po yung kalam at kapayapa na po ng Diyos siya po yung kanakong bibiyeng yung pinandit yung kaya katamang pong pangayat yung yan yung kaya katamang convention. Binyadala po rin yung kakatamong report kitang milabas tamo pong anibersaryo. Ila po rin yung makasubmit kaya ni kanako. Sabihan ko po, 44th anniversary na po ng Cebol Tagumpay Bie. May ganap po kitang Mayo 9 hanggang 10, 2015. Rempong sentrong mag-donate. Center's donation na po 20,500. Then pong maka-abroad donation 91,500.
Elders donation, 85,500. May total na pong 191,500. So, rin po nga expenses tamo, 166. So, may atin pa pong sobrang 56,034. Ila po rin sobra tamo nganing milabas tamo pong okasyon. At ila po rin makabiyeng nganing pinandit. Ang pomo po itang kikatamong proyektong metong, yan po nga kakita mo ngayon. So, kaya ni po ginastos siya naman na mig-0-0 la po ret ang binyatamong 10,000 na po. May kaila po kaya katamong video po kaya internet tam. So, dakalya pa mo rin po kulang ito. Ren pong accessories tamo, paparamdala pa rin yung katamong kapatad. Ne po. So, datang mo rin ng Aldo, kompleto tala rin. Yan po yung katamong meto nga aksyon tamo king katamong kasalpantayanan. Ne po. Yan po metong mo namang pagmaragultana na rin katamong kapatad at yuking aliwang bansa. Akakit da po yung katamong saman keni o yung katamong pamiyugnayan balang Domingo. Yan po, yung balita tamo iti, king katamong milabas sa anibersaryo, masaya tamo, dakal ta bisita, ikitamo yung katamong pamisasan metong, itamong mikakapatad kaya tiking sibol. Dapat makanyan man po king katamong pamagaran, uling po yung katamong kabilyan ngeni. Pasulong nepo, paunlad. Maging ka rin katamong anak, ing makanyan tamo pong mumunlad, nepo. At tamo pong rin katamong anak ngeni, at inang may mag-aral ka rin. So, makanyan mo naman po king katamong kasalbantayanan, misa na panahon na maninap tamo, nepo. Deng opisyalis tamo po, kaya tiging sibol, managing panla, nepo. Na datang yung panahon, huli pong itamo at intana pong 40 banwang makatalagad kaya tiging kaya katamong kakaran na iti. Makanyan mo naman po, palapit, yung kaya katamong metong pasalamat, maragul mo naman. Nepo, pila na mo pong banwa, yung kaya katamong sentro o yung Sibol Tagumpena ng BIE mag-golden anniversary tamo po. So, ini po karen kaya katamong manungkulan, siyempre, preparasyonan da niya naman po ini, pangarapan tana naman. Bayo ya po datang, itang 50 banwa, mangarap la naman, din kaya katamong kapatad, reng opisyalis, sampung, maging kaya kayong miyembro. Mangarap kayo naman po, na datang yung panahon, mikating pamiyaliwa, ampong sabyantahan ng pamagbayong pasibay. Although masanting na po yung kaya katamong sentrong iti, pero datang mo rin po yung panahon, apasanting tayo pa pong lalo. Huling din kaya katamong pengari, may ngarap la po kanita, kaya mo pong silong dareng kubo o nano, pero po, may ninapla rin kaya katamong pengari kaya tang panahon tam, na may kiyatin lang, meto nga paninap, apagawari po yung antikanining sentro. Milyari po, uli na po ning pamisaup-saup da, ang popa po keng guidance na ning Banalay Espiritu. Antimoy Apostol Santiago, walang patugot, tuturo na la po ring paralan. What mo po keng metong ayakbang babalang kastamo, itamong opisyalis, sampung miyembro na ning Sibol. Datang po yung panahon, maninap tamo ahupin, na ating pamagbayo king kaya katamong sentro, nepo. Nung malyari po, kaya katamong paninap pa iti, nung tayo man po kompleto kaya tang target tamo. Nepo, uling yung 50 banwa po ating tamong paninap na malyaring changes na ning kaya katamong sentro. At suya po ka rin kaya katang kaya na kaning view na nung apakit niya po ning kaya katamong mamuntukan. So, reni po kasing kaya katang kabataan, mapaninap la naman din. Malita mo po, datang yung panahon, ating iswertyan ka rin Yan po, huling ila ring pag-asa mo naman din, rin kabataan, pag-asa tala,
mubuko di tamo pong opisyalis, maging din kaya katamong kayanakan po, ilaring maging pag-asa tamo. Nung pong yung pangarap ay ni, hatuloy tayo, wala pong masanting niya po. Nga po, yung kaya katamong pangarapan, yung kaya katamong sentro. Sana po, uling masanting lapuring kapamalakan, masanting lapuring kaya katamong balak, yung kaya katamong sentro. Ako naman po ang gana rin kaya katamong kapatid, opisyalis. Ing lugod na ning kaya katamong ginong Diyos, yan na po kawang kaya katamong karing paninap tamong areni, mapalyaring magawa tala, agawa tala. Ketang kaya katamong ating pamisasan metong. Nya sana po, kaluguran na kapatid, king kaya katang kasalpantayanan, mo po keni, tamo muwang ga keni. Kailangan pangarapan tamong na datang yung panahon, miras tamo pabanda na ka rin. Taya po lilimitaan yung kaya katamong pamisip na malyari na ako keni. Hali po. Sana po yung sana isipan na ikaming opisyalis yung kaya tiging sibol na karing kaya kaming pamala ka rin. Ita pong kaya kaming kapamalakan, naisipan ming agawa tayo nung atintamong pamisasan metong. Nya sana po karing darat ang panahon, tamong pasibayo, nung makanano lang mibuklod, din kaya katamong balang bisig, king minuna, makanyan mo naman po sana king panahon tamong eni. Anya sana po karing kaya katamong anak ne po sa masandang magaran. Uli pong metong lakaring kaya katamong pangarap din yan po nung akit siyang kaya katamong pangarap, mapalyaring sabihan tamo, agawa tayo niya. Metong yung challenge kaya katamo ini. Metong yung mamye, apalaisipan kaya katamo ka rin kaya katang darat ang panahon. Ne po? Kaya sana po kaya kayong kanakong kaluguran, nakapatad, king kasalbantayanan, mamye lang inspirasyon kaya katamo. Migatin tamo pong vision, migatin tamong mission. Yung vision tamo po, yung paninapay ni maging tutuya king kaya katang panimanman. Pero atin tamong metong mission, nung makanano tayong agawa, yung metong goal, ne po. Kempong kaya katamong goal, kareng goal tamo, isto pong meninap ka, kailangan magsikap ka. Ya po yung kayakibat na po ini. Isto pong ating kampaninap, hanggang kaya mo pong kaya katamong experience na ating kambring akwa kimbye mo, pangarapan meaning bagay ngayon maging seryoso ka po ang sincerity ka, karetang gawan mo. Ba may nga achieve, itang kekang programa na kekatamong pangarapan. Ne po? So, ini po sana etamo isipan na ikaming kapatad yung manungkulan ketiking sibol, pota po may pasula po kem bagya, ali po naman. Ay po sana isipan iti, no ne, metong yamo pong propose kaya kayo ini, na datang yung panahon, kim paninap tamo nga ini, miyabe-yabe tamo. Yan po, king 50 banwaya po sana, yung kaya katamong sibol tagumpianan ng biye, nung akwa tayo po nga gawa, o abayong antiganini, yung kaya katamong sentro. Masanting na po yan, masanting na po yung sentro tamo. Pero datang yung panahon po yung mutos kaya katamo. Ne po, maging din kaya katamong anak, ila puring mag-enforce kaya katamo. So, nung alata mo pong makapanahon, proyektong programa, ne po, kantata mo po babalangkas, palagi ako po po tamali tamo. Ne po, yan po, nung akit siyang kaya katamong live screen po, yan po yung kaya katamong peka-proposal plan sana kaya tiging sibol yan. Ang ganan ko po kaya uling concentrated ko po karetang picture. Ne po, lawen niya po, yam-yaman niya po yung kaya katamong Ikitsune po. Iyabin po yung vision tamo ang pong mission. Actually po, yung propose sa sentro ngayon, ne po, pagawa tayo kitang metong tamong kapataday architect, ne po. Yung malyari reconstruct, muna sabihin, lako, may ini manalakad kang bayo, ne po. Pero, kita pong meeting mga ito, sabi ko, pagawan tayo ng aliwang design, nung malyari renovation na mo,
tayo nalasa kanini, renovate niya mo. Depo. Uling, kita po ng amount na yan, 8 million niya po, prop, estimate. Depo. Kapot ating tama po. So, sabi ko, pagkakatamong kapatid na arkitekto, gawa kang pasibayong plano itang renovation ne pamoy ni. Uling emya pa at agyo yan. Depo. Potang agyo tane yan, at least at ine po yan, malagwa tayo ng gawan. Depo. So, pagawan tayo pong pasibayong plano para renovation na mo ini. Depo. Akit tayo ito po itong agawan nung naning gawan tamo para renovate tayo po. Uling medyo bakan tapos antingan tayong bagya. Depo. Paluwalas tayong bagya. Depo. So, po pong agawan ng kaya katamong kapatid na architect. Depo. Pasibayo na yung i-present kaya katamong ng kaya katang mamuntukan kin. O petong yan po kanong kare nga manuana ng kaya katang mamuntukan. Vision tamo Depo. Pori uling kaya katamong vision lalo na rin kaya katamong kaya nakatempo kaya po yung pepagta rin kaya katamong kapatid. Ngayon po, di nang kung pagkakataon siguro rin kaya katamong po mamuntukan kaya katamong king pong pamanadsan. Depo, mamuntukan tamo kaya pamanadsan. Yan po pa niya na yung tamo. Mayapayabak po. Dengar ko po ang mga kapatid ko. Dindamtala po rin pinadadyang munikala ang pong mission tungkol po kay maging future tamo, itamong kitikisip. Aga nakakaya po nandun sa biyan ng 44 years ni in Cebu. Bigla kaya po nga isipin kaya kami 4 years siya pa. So lamang yang 40 years ne po. Kaya ba't po ibayuda na naman kanyan. Kilubnan ning ana mabanwa. So kaya mo po maging mansion kanini mumuli ning palasyo ne po. Niyapin balban niyo po tingin ka na ganap po yan, Stumbiriana mo rin po ning gino. Kambera po rin, paralan na tuturuan kaya kanamo rin pangako. Ala po ngayon matutag. Mupin, kailangan niya mong magsikap yung balang meto na pinito. Uling kamatutuanan, no? Pengar ko po ni kapatid. Nung nano, ingkakata mong gagawan, iya mo po yung lalapatanan na yung ginuwa kaya katamo. Kita mo po, Getty, metong nepo ka rin lalondang lalondang modelo. Yung kaya katamo pong pangayaw siyang kapatiran ng spiritismo, lalong-lalo na yung sakop na pong apostol sa Tiyago. Yung ganda pong utang, kalupan mo po kitang kaya kami, mag-istorya akong dita. Ngarangan na ako, orating nga, karitak yung espiritus na gendukit, makanano yung napagawa yung sentro ngayon. Dapat yung may napagawa nga ako. Kakuwaltaan na ng Diyos sa paniwalan. Yan naman pala lalawe yung Diyos dito, lalawe yun, yan puso. Sabi no, kami kalwa mi ng manyad sao, manyad donate ang ganyan niya. Emiya pa agawa itang kapilya. Aga na ka akong bigla, itang may utang ka na ako, itang napo na ito. Espiritus tayo pala. Kakilala ya po siguro yung katamong kapatid, brother, libreng liwanag. Metong niya po ka rin mayaws, orador na po, ng pamanad sa kindi. Dapat ginawa niyo, may kiyabe yung anong kasalpantiyan, maging leader niya po, ng liban ng kapaniwalan. Nyapin po itang ausandang Iglesia na ng Diyos ang mabiye. Iglesia na ng Diyos ang mabiye. Yapin po. Ngayon, detang anak na huling medyo aktibo lang ang po ka rin. Metong niya po itang anak ng
mig survey, mig gunam-gunam nga na ya. Ika yung balo ko, ika yung adong kong matken. Oktibo ken na, ano, kay ba't nakanano yung nga pagwayan? Nya, magtaka ko, nanong reason, nanong sangkan. O tapagawayang makanyan yan. Yapin po yung sekreto na po ni katamong kasalpantiyanan, hanggang tatarya ng apostol siya. Tutuya po kasi ita, nung kami mo, minemanag yung pagawa. Pero alang-alang kayong sahop, no? Uling niya po yung sasakop kaya katamo. Pepal to, net pepal to. Baka nita po, retang manusga kaya katamo. Kalo pa naman po ka rin, usgahan de. Eh, karitak yung mga. Yan po yung sasabihan da, sobra-sobra na ka yung sentro mi. May kabaligtaran naman. Sobra-sobra na ka na ulo, hindi da kami mo. O, yung ka matutuwa na ko po. Kaya tang anibersaryo mi. Bala ko mo po, tutoy sasabihan daw sobra-sobra ni. Magkulang niya pa mo rin. Kaya nga rin ko pumpun ka. Inyanong mangarap kayo, ikayong kapatid Ketty, maging mansyon niya o maging palasyo yung lunduyan, ikami mo rin po kimpamanad dyan. Mangarap kami mo rin pong sana datang yung panahon, maging mansyon niya naman. Ingke kami. Diyan po palasyo, mansyon niya mo. Diyan King Sibol po, yang maging palasyo. Dakal pong dakala salamat, ating mesa, labiyak niya po. Salamat po kay mamuntukan tamo kay pamanadsad niya po. At ngayon po yung mamuntukan na ning tatak, yan naman po paninayin tamo. Muna po, yabot ko po yung maya payabak ketang kaya katamong Diyos. Antimurin po kaya kayong sablang kapatid. Na akabyusan tanay man naman po may alabas yung kaya katamo pong anniversary. Kapamilya tanda po rin lugod na ni nga pong ginukaya katamo. Dindam ko po rin yung kapatid tamo, puros na po pangarap na po. Bagay po, nung mangarap ko, mapapalyari po. Ating ko pong istoryan dito, meto nga patutuking pangarap na po. Kanita po, anyang alaki pong sakin, mangarap ko po, mika sakin kaya sana bang kanita, nuka rin kaya manmunta, ating kaya pong sakin. O na pong ayun Diyos po, uling mabiya, siguro kaya ang pangarap ko ito, dindam na ako. Niya pong makarikilya po yung Apostol Santiago, kaya kami ka rin. Siguro po, dindam na, inaos na ako po, bisakang saken, na po. Malagot salita, opo, bisak pong saken na ako, kasi po, nung bangka nito, kaya pong saken na ako. O na pong may nyadya pong may itong kondisyon. Pabulan po, bala pong convention Ketty, lalakad kayo po, ikamingan, alay kayo po bitasang sasake-saken, pamaya mo pong agawa itang amanuano. Agewami po ito, pariming pabulan, bala pong convention, lalakad kayo po, na kayo pong karanon mo muna kayo pong dili, ne po. Ngayon po may kakasakyan kami, medyo madidisyoras kaya pong bagyang ngayon. Nano po yung malilyari niya po. Sinabi ko king kana akong sarili, maya pang alana kayo sakyan, maya pang lalakad kami, maranon kami. Niya po. Nga pong gano'n po, biyasa yun. Ito po, uling agawami po, itang pengako mi kayo, lalakad kayo po. May palyari po ito, pabulan na chat, lalakad kayo po, walang tuknang. O ito po, pigkalub na po, itang sakyan, uling yak po ba, talagang alub ko na mo, may kasakyan kami. Ito po, pigkalub na po, yung sakyan, na binyef na po kaya kami. May kasakyan kaya po. Yun po yung pangarap, talagang potang kayo matutupad dyan, kaya kang sarili na po. Nya yung pangarap po, metong nga naman pong makasahop kayong metong nga tao. Na anting po yung kaya kataon pong mamuntukan Kenny,
mangarap ya kanu maging mansyon niya, yung kayang sentro na po. Onin mo pong bisang magbayo ya, yung kaya katamong sentro. Ako man po, nung talagang kay buri ko, mansyon niya naman po, itang kaya kami sentro, bakit na para-pareho la po ne po. Nya kapamilya tanda po rin, kaya katamong kapanwala ng pong kasalpantayanan, kinga pong ginu, na nung talagang pagkapilitan men kaya katamong tungkulan kasdan mo po malunusin nga pong Ginoo ay pagkalob na po itang kaya katamong masanting nga babalakan kaya katamong sentro na po nya yung pangarap po talagang po ngeni na po potang talagang panahon na itang kapamalakan tang masanting kaya katamong sentro. Bisaya ka te Bisay, pagkalob na po yung nga pong Ginoo kaya katamo. Dakala salamat po, Denny rin ka na akong sabi, sana magmasipag tamo po, bang kanita in Diyos po. Magmasipag yan naman po, din kaya katamo kayo doon, ipagkalob na po kaya katamo. Ang ganan ko po rin ka na ako na sana mga sadsatangan po ka rin kaya katang banala katungkulan. Muna po, pasalamatan ko nga po rin kaya katamo pong pengari, kaya lumang bansa, migkalub, kaya katamong anibersaryo, kaya katamo pong kapatid na Lloydo, ang gana po rin pamilyang Family Reyes, alang sawang susuporta, pagkalub na po rin karelang katungkulan. Sana po kaya pang anibersaryong daratang, na may abi-abi etapa na metong pamisan metong bangkanita mayan ni magawa yung kaya katamong kapamalakan yung kaya katamong santuaryo. Dakala salamat din na mo po. Balik ko na po yung mesa kentinalan. Salamat po dakala. Salamat mo rin po keng kaya katamong mamuntukan keng tatak ne po. At ngayon po, kareng kaya katamo pong kapatid Kenny Kindalan, ne po. Alalo po, nino pong representative da. Kasi po ring alwatang manungkulang, diniretso no po, kaya katamong kapatid Karenteria family, ne po. Balada siguro, living day po ngayon ngabak. Pero sabi natin yung kaya katamong pengaring Daralusi, ne po, rin kaya katamong pong pengaring Apon Tony, diniretsuno kitang kikatamo pong kapatid kita king Kulubasa ne po. Siguro po alaala kong kikatamong pengaring Daralusi. Ya po yung kikatamong representative ganyan kaya ni King Dalan. Muna po, magpasalamat ko king Ginoo. Hangga kay kayong kapatid ko king kasalpantayanan. Bibigay po yung maya pa oras. Ngini po yung para kay kami kindalan. Ingke kami po, buong galoya pa mo po. Buong galoya po, alaman pong kusina. Anyaya ko, nung mangarap lang ang mansyon, ingka na ako, pakikuha ng pamo, magkakusina, ingke kami bunggalo. Ingka na ako po, di takya mo po, uling kasi po, ganaka kay Mangubye busy, ikaw nga yung, yung gaganakan nga na indalan. Hanggang pituya mo ang pong kaputot, makagawa yung anibersaryo. Makanyan mi pong pagpilitan ka na ako, itang magkakusina mo po. Huling balang anibersaryo po, makasalindong kami mo po. Alake pong kusina. Pero, panayang ke po, mo naman nung ingke kaming mitatakan na dalan, mangarap ko nung sakali potang mayari na yung kusina mi aliwana naman party ulin talagang kulang po alake pong kusina
Magluto kami mo po, potang anibersaryo, ketang mulahan mi. Makatolda kami mo po. Karening sentrong may banggit, kumpleto na po. Sibol, tatak, pamanyadsad, indalan, kusina na mo po yung kulang. Dakal pong dakal, salamat. O ita po, wata, makirandam na rin kita, king taga-abroad ne. Kusina na mo po gini king dalan ne po. Ren pong kapatid maka-abroad, makirandam kanya, nung pong manakit kini, ne po. Pota bisa akong sumaw. Okay. At ngayon po, kini po king bundok nimbi. Nino pong representative do. Ala. Alang hanggang kapasalamatan at kapurian ng kay katamong Diyos. At kaya kayo pong kapatid ko, pengaryan pong kapatid king kasalpantayanan, Maya Paworas po. Welcome, my dear brother Salvador. Okay, kaya kami po kimbundok ning biye nung makanano pong may ngarap ko king kanakong biye. Inyawad ko po king apong ginu nung makanano po sanang ingagawa da rin kanakong kapatid, makanyan mo naman pong ipagkalog kanako. At miras po yung panahon, penwana na po yung kanakong kayadwanan ng kaya katamong malugod na Diyos. Kasalukuyan po, ita pong kaya kaming sentro, neman po kusina ng kaya kayong sentro. Nune, malatiya mo pong malati, ne po, kumpara po king kaya kayong karinan keti. Pero makanyan pa man po pa salamat ko, agyan pong malatiya, pigkalubanan ako ng Diyos. At siyempre po, ingeganaganang bagay panapanawon. Nung makananong yan pong kasalukuyan, magsimula ka pimpamo. At siguro po, datang mo rin ng Aldo, nung makananong ing merapat keti, malyaring tanggalan tamo mo naman po king daratang Aldo. Huling niya ako po, yak pumawalan pag-asa. Huling kabang mabiyaying tao, at yung pag-asa, ne po. At kapamilata na po, ning lugod na ning Diyos, eya mo po sentro yung binya na kanako. Noon pati po yung kanakong supling gamit, makanya ne pong pingkalub, kambi na po ning kayang kayo pa yan. At sana po datanging panahon, nung makananong yung agagawa yung keti, agawami mo naman. Uling, ing Diyos malugod siya, kaning sablang maminto kayo. At sana po, miyabi-yabi tamo, king kaya katamong banal katungkulan. At pasalamat ko po, mumuna, king kaya katamong kapatid, apengaring ani siya liwanag, kapamilata na po ning kayang sipagan, ding kayang kapibabatan, anong makananing kasalpantayanan na iti. Mi pakilalaya po, manibat king ibat. Palakpakan tayo po yung kaya katamong pengaring ani siya liwanag. Pupugayang ko po yung kayang kasipagan, waman po neng kaya at niya pong kaberatan. Totoo po ita, ne po, maglambis siya, pero dakal ko pong ikit, katutuan po, dakal na medium, agaganap king katungkulan, pero yung agagawa na po, po, komo kapatid ken, po, tatas king kayang dakal yung meging kontribusyon king kaya katamong kasalpantayanan, waman po berat siya. At sana po, nung makanano, in Diyos, makanya na pong penwanan ng egarganang bagay, kaya katamo, sana po, king daratang ayaldo, mas magit pa yung maganap at magawa, king kaya kaming sentro, bundok nimbye. Waman po malatiya po, tapong daratang yung anibersaryo, agkatanda kayo naman po. Pasibayo po, pasalamat ko nung makananong makanyang kaya nga kayabing, kanakong kapatid, Sister Loida, at mangarap ko po, datang saning aldo, ding egarganang kapatid ko, king at yung lauta, makanyang kepong miyabe-yabe, kimpamaminto. At makanyang kepong misasan metong, sana po, agyan pong ninumaning makarandam ngeni, balo kong kapatid kong lando makiramdam ya.
Yabot ko po yung malugod ako musta karela, kaya kayungan kareng kinagarga ng pamilya akong makalawot. Dakal pong dakal salamat. Pasensya na ko po mateten schooling, ako po sa niya tatalakad kayong piyarapan niya po. Pasibayo po, dakal pong dakal salamat kaya kayo at sana manatili tamo po kingawas tang kayawos. Salamat po. Salamat po kay pundador na po ning bundok ng Bien. Po, may ngarap yung may kasarili ang sentro, hindi po areglado ni. Natingal do, maging mansyon niya naman, po. At ngayon po, rin kaya katamo palang choir, kaya king pamanatsad, po. Paninayin tala, at yula naman din choir da rin tatak. Yula? Biliwas ko po. Tunggal na ang kanta, baka nito miras ng kompareo, kay ba't na po ning pamanadsad, tuki na kayo ikong tatak, po. Diyan tunggal na ang kanta, baka nito, makapagkanta ako pareho. Magsadyano po kayang tayong tatak,
salamat kare kay katamo pong choir king. And also, we acknowledge the presence of our visitor, Mr. Brother Salvador Galvez from Mexico. Okay. Ngayon po, matatamo keng Banal Espiritu. Manalangin kayo. Ang Diyos may kibat, banal yung tipo na ang king oras sa iti, iabot kong mumuna. Ing maya paworas ang gana bisita.
king lagyo ning Ginoo alang kayang ganan. Lalo opisyalis at inong kabiasnan. Ing kabiyas na naite aldo na miralan. Ama na yeite at oy nimo tandanan yu ening ke ko ibieko emigit ingipo nung makanyan ngene mengako yaing Ginoo minunang panawon king solip palayo balang me mulalag ding hanggang amanunang eyade lidele mo rin memelea kaya be kayunta be banlunto yung obra banala pangako misyon yang yarina ing mapamatula ngenong datang karing lagad na itime mo neman ananong mo na ko ing pangako yang datang turuyat tumayid king malayo simula hindi dapat ing misyon niya ing Ginoo ngening sa lokoyan tinang ko swelo yon awang mangarap kayo dapat ding suyo ko den bayo ko gisanan nang pisa bita mo iti yang karagdagan iti banwa japolong leboyan apolo yang banwa ke koneng nompisan ikong maganakang ako or telano momona kong kilbit iniring panamdamyo sa kakit kong selikot ikaw mengakukongan ako siya siyang mong bukan na kong yang dewa iba't na ko man inga po long lebo bateta bilugat itang yumayo atin kong agumala karing deposito yanay makibalo kem bangko'y dalayo ninunay maganak kang mekatipo na kanyan eyo yan asabi alang detayte ke koyang tingwanan yan kapoporo meron tamong pisabian manaya ko
kabanwa tina nguko kako hati nang umpisa pitangwan ng tamong yan na polong banwa sana yagawayo birwaning kalupa yung uyagas ko banal a pangako sonayet nakete lang kapatawaran pamitagoy adiyo kasalpantayanan ing pamangabaklo uling matibayan ala ko nga sabi mi paboren kayo lawen yung minunang king pundasyon at iyo nanong biyerangeni lalto lang iti oneng eni naman sana kumusta lang dingke kong sarili king katengkulandang wayala kong kulang muna'y numpisan niyang detang pengareyo pepalto di sana balang sarili yung maburak kimalan pangating masakit po palayeng dapal yan yako pawona ko ring kawonan unan ngeni sasabihan da keraklan ke kayo itangal do na pun masika na tiyo itang mabye ka lang ite akakit yo ikit dat numpisan mendo nake kayo ang banala pangako o seserian iyunang kalam mama ko ikoy ing mo muna mangilad mama ko king obligasyon yung betong ang masakit at yoyan ligod ko sige pandela king eniking ampunan yo isipan yung mayap nung alakong kulang babayit lalaki nung kekong umasdan kabang bayo-bayo na koking kasikan agagawayeng banal yung tungkulan kapatad yay iti dapat sinikap yo ang panpig mo sa siyan ngening metong nyawa manamdaman na yan kailangan na kayo nano alang kulang ing obligasyon nyo
ngeni makanyan man ala kong sasabihan. Panasakitan ko din ke kong panamdam. Batulid mo't dapat ite ka kong sabihan. Baluntoyeng tutong ke kong paninasan. Lintola ring sentro king hegan nagana doblegan da kayo lumning yo dembilyaman alanga sabi na pablekoy nagkasko akong me nga mano hanggang ken yang persa inggagamitan ko kasalpan tayanan baneng lunton pagmasusyan yo ating mapiyayakit ke kong kapagalan gewake ing misyon malawot ya mambilang kome ngalugi yang ti kome pagal lintoyay metong adios akong bengamano hanggang mabibiyaya eniing gamit ko ipalto kot pipir maandeting sentro ako rin anamla iti ang gilis ako dapoting sasabihan eyo kakalingwan ing tawong biyasan na ampon me turuanan nung sasar yan gawan itang pa magkulang lawen yung minuna ding hanggang sa bagal ing tanda yan mangka balwan yung yan ang may kilala ananing talwing binyenong kelingwan yuya nanuing buriyo miyabeya betamong atintang pagawa ampo na papalto tinkongob legasyon kakalingwan yu oreni dingadwan ko iti tandanan yun o yan nge ning sentro at makabuklat nganggang boreyo ngeni sa daretsang nung ngeyo kagaway sentro'y buklat yeyan makolom wal kayong era ko kailangan dapong nawa Diyos sinabi ko din wang denela milyaring ako yan at linto dalomyo ko king Diyos nga naning libro mapakli iyatundon lanang yan panulo na ang minuna at tuki nang batas na libatang ako mapakling basikan itangke yang tundon eke pa sayangan ninoying minunang itiyan mituran guardiana ning sibol uling asawa na ba't king pamangandaywan ate ka mama ko pagsilbihan mong mayap dyan kapatad mong ening at yuking kayarian
pangaye mugewa, pilit kang meko kanyan. Baklenda, tis pakata, bilang ko rindera, ngeni ka yaryan yung tandarin. Tutung, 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 mamasayang na kung hinggawa ko na pon dingopi ke kong kapagalan. Manibat sa ngeni, yun na bibiruan. Ing metong atawong lubas king sablanan umane gawa na ing tungkulan. Sabit yung lagyuyo king balang jotiyong kay bat matupad itanga la kayo kitiyo kung nasa ititang gapaniyo ngininong makanyan matni kong sasabihan. Malyarian pag nasan abande mengginar doy-doa misan pa bulan yu barang asabi ing mga biran kong gewanat depatan nitang kapatadiyo mayiksi dentila mata na mabobolago ilipe payawos ng kay ba't ning dikilan adita kong binyeng dalaye king sentro king banyan kumayapyang lenchan kot ipali dingaduang matana salamat king Dios tinggap na itinan pasibayong ene mengalinguan naman itang kaduak do mulit keng binawal at mamasayang niya ginaldong tanggapan kawutos ng tao sa kenibiera yung ingaw sandang saraw at meli gagayong itiye metupad pangakawuli na sa kene mikurdas yan na itang biyena awan yu na kumakialam ninuman ke kayo pepauna ko na ing disiplina ko ako alam buno karas
king ebore kung katuliran, panusigan. Mikaon, lo anak na dakalang. Oyan kapatadiyo, ening sasakyan ng bala nga bakabak, iti maglakuyang. Yan kaya bawal, uling may William. Pangaras ning oras, titi pakengiran. Bigsuya menak bagat melyong masikan. May nga kuyang tapat gawa ng tungkulan. Sibol yan may yakit, detang manamdaman. Denela tinok ng mituki-tuki lang. Potang atindatang at atiniyang piyarsang. Kagulot dareti si kanan makoyang. Toya, karitak ng bage nung itibiyeyong. Bate adaptan niyo. Tutong manong ata, panong manaro ko. O sabihan daretsa, ako mangmang kayo. Keko ko'y gulisak, buntok yu kasyasdang. Iyari pang kabutil na bate kwa rapat agawa matniyan. Kingayayo balo manirala datang. Pasayangang kuning kekong kapagalan. Ginuking minuna, makanyan mo naman. Gewan yung kalis karing alagad na. Oy, kayong eniti na pupurian niyang. Ing munikalayo ating koping piyarsang. Nuntoyang mabilog, kayaing kapilya. Balan pa manadsad, minilang nong libong. Matni kong sasabihan na duwala katao. Oyat loring tulduan, luntoy aying sentrong. Ninong makanian, pasensya ang tamo. Na ako makialam king bagay na anuman. Gawa na yung bureo nung panegagawan. Kalunos-lunos siya'y taong manamdaman. Bakit maliliyaring maging makla kayo? Apal to'y kaya ngeneng sentrong. Kingke kong ambisyon pero para kaku. Nung si Buburian niya, ngeneng sabihan ko. Ngeneng buri ko, maragol na kayo.
balo yun ang mayap ang popang maliyo. Oy tang saryang dapat, etutod ko gusto. At baluyan naman, wari mamangan ko. Sano mang pamangan asin nung alayang. Yami kumpleto ingke kong panlasang. Kasal pantaya nung itang dapat iyo, tanda na niyo sana. Itang siyam-siyam at gewayunengan. Talwing kelingwan niyo, metong egimpanan. Pakatandanan niyo, aneng kasulatan. Bisa ko te bisa, pikasalangan. King lagyuning Ginoo, salamat ket kayo. Ala kung pamagko, langan timong buwak diyo. King egan na gana, dapat tandanan niyo. May gitiyaying biye, kaysa pag nabiyeyo. Yang pagkabiyeyong yan makatalaya. Intinipon dakal at migkulang iyapang. Intinipon ditak migkulangan niyang. Tutuing katutuan matne kong darala. Nung iyang tulayo, susubukan yoko. Ayo ka lamnapon, enak kalolo kalupa, lagto kong kalolo, wari kanyang biliyo, anak kamanong kulan, yang pag-aralan yo. Sigela, wendak ko, nayat pagong masdan, king mani kalayo, nung atin kung datang maragol anasa. Malayo, galamat, ninyang sasabihan ko, mamasa yang ngiti, at manasakit na ko, nung keko pamiras, ing napon yaying lunto, karing manungkulan boreng-bore ko. Dapat Diyos yang bala, nung ninoying magkarga, yaying ka bayatnan, tandanan, Diyos sana, agumas, dandag ko, ampunan, kilom na, babayit, lalaki, me malala, king lagyo, ning Ginoo, nang pitakutan nyo, responsabilidad, yang iti gawan nyo, ikayo, ning bala, nyamusi, ningit ko, kapamilatana, ning pangalatiyuyo. Kanyama nanibye taong manaparan in Diyoso payayang eyaka gisanan singko pamponsiksak bienaking kandungan nanan me itiyang mitambaking palemo nung sumubok paman
ala kong busal, bakit malilyari? Ala kong pitagan, ning kalam, king napon, nung yang kailangan, itinong gawan ko, langit-ngit ko'y ipan. Pilan lang may buklod, kanyang obligasyon da, nanoying ikitiyo, ting bitagang karela, king lagyo, ning gino, iting pantalwina, ning mapamatula, king kayang panipa. E kayo, basta't makaltono, ngenili mang sentro, enepi, karine, ening kapilyayo, ikayo ning bala, nung apa ragulyo. Boses ko sasabihan, sentro yo bayang gawan, itiyang binye ko, yun damdaman, tapoting tutuna yo, eyo ko kaluguran, sino yo tinipa ke komig manano, yarin at metupad noreng obligasyon ko, apaga wayesay sentro kinggang bureyo, ang ping alaku, adios si Santiago.
salamat kareng kay katamong choir. Atin tapa pong 15 minutos na po. Di na tayo pong pagkakataon ni kay katamong pong pengari. Walim pong first time na pong tumagong kay katamong convention. Po. Pota, paninin tatagong kay katamong convention kanyan. Po. Di na tayo pong pagkakataon ni kay katamong pong pengari. Darang Lloyd. Baya pong mapilan na mensahe kay katamong. Paninayin tayo po yung kay katamong pengari. Babiya kay po yung maya po oras kay kongan kanakong kapatid. At muna po king Diyos at king kay katamong malugod ay Apostol Santiago makanyang kya naman pong babiya. Ing maragula ka pasalamatan at maya po oras po king kay katamong miglalang. Kapatid ko king kasalpantayanan, ako po piya dyan ing pamanaos na po kanakong ngening oras sa iti. Dapat makanyan man po bisa ko pong dumaki anong makananong king kana akong pangayawos. Ulip yung in lugar ay ti ing Sibol Tagumpe na po ning biye. Keti ko po mibayit. Dapat bayo na ako po bayit ning kasalpantayanan ay ti. Maragul pa mo pong tuya ing merapat. Akana akong depatan bayo ko po milob king kasalpantayanan ay ti. Kareta pong may karamdam king kanakong kasaysayan. King minunang panahon po, anti ko po kaniti. Pablasa pong kakaulan ke po yung yato. Pablasa pong po manuwala ka ring espiritong titipa. Dumalan ko po kening sentro ng IT. Tuknang ke po yung kanakong sakayan ng gawan ko po. Mamusina na akong mamusina bang kanita po. Magambala po ring sasamba nempong atin samba. Dapat eko rin po migwagi king kanakong kamangmangan. Mira siya po yung panahon pablasangin Diyos. Tinakdana po yung ako po metong ko po ka rin kayang gamitan. Niyayaliwa pong panaro pagsubok. At lugod, ya po yung pigkalub na kanako. Dakal pong bagye-bagye, anong makanano na ako pong peki sabihan ng kaya katamong malugod ay Apostol Santiago. Ako po bisang makiramdam, uli pong ngeke po panwalan. Dapat po niya pong misa na beses, soreni po rin nga mano na. Pinyuno na ako po. Uli pong talagang masyas kubuntok, eke po buring pakiramdaman, eke po buring panwalan. Ana po ka na ako. Kaya parang na ako po sesyon uling ati ko po Manila kanita manok nangan. Kaya parang na ako pong metong ayabot sabi. Pero meron po parang na ako at lula. Eko po si kaso. Ita pabaye nga na. Magpakasaya ka. Sige babaye tumerak na kan tumerak yung hanggang buri mo na po. Dapat sasabihan ko kena na po ka na ako. Nung emo ko papakirandaman nga na king katataw yan. Ayabot sabi nga itike ka na po king session. Ore ni muring sabihan ko nung bisa kang manwala. Ing malagumong lupa ngayon. Kauli mo bale. Ing asidu muriate ko maninaya yaking lalamong kama. Istong emo ko pemintuan nga na nung bisa kang manwala. Muli king kekang pibale-bale. Ing asidu muriate ko maninaya king malagumong lupa. Kabod po dimdam ko ita. Kinyanang ke po yung lupa ko. Diyos ko, yung lupa ko ngay ni, mangulubo iya, masilab iya. Kanita pa mo po. Minuli ko bale, dapat epa po sincere. Ing kanakong kapanwalan. Anya po di naretso ko king kwarto. Ikit kepin po yung asido muriate ko po kay lalam kama maninaya. Isabog da niya po sana kako iti. Dapat, keta pong kanakong dita kapanwalan. Menwala ko po. At piragli po. Ikit kaya po itang asido muriate ko nga ita. At malalagwa ko pong
Memulaying minarap king gamit, atche, pasesyon ko, atina ko. Si baybayan, dapat halaman po ka na ako, te, ako rin po may kirandam. Nune inge, ganaganang peka mabayat. Kapag subok ba niya na po ka na ako, ang gapuking alinis na ako, ang gapuking meminto ko, miyayaliwa pong bage. Ako na pong may kulong king Amerika, ana na pong may silabing sakyan kong aeroplano, ara na ako pong pindalan dakal immigration, dakal pong bagay ang milyaring patuto. Dapat, pauli na po, ning malugod a Diyos, ating sasawang mamatula ay Apostol Santiago kay katamu, susubebe tatayid, king balang penandit, makanyang ko pong sinukuin ka na akong sarili, ulit pong ikatamo pong tao, etamo po manyampot, ulit pong itamo po, dala pag-obra ng katamo po, ni nga pong Ginoo. Anya po kapatid ko, kaulan tayo po, pamintuan tayo po yung kaya katang kasalpantayanan. At kaya kayong mengandaywan na kayabe ko, amiras king mapalad na lugar, takanan ng kaya katamong malugod ay apostol. Sana kaya kayungan manyawat ko, mamawas ko. Miyabe-yabe sana, in kaya katamong pamikakalugod, at kapanwalan, pisop-sopan tayo sana, ing pangarap, apangarapan da po, rening kaya katamong kayabe king kasalpantayanan. Anya ikayungan, magumpisa ka ring choir, akana kong teguyod, anyang kapanaunan ko, sana ikongan mi panuwanan, at ikayungan pong kapatid kong mi panuwanan na etsuking marayong lugar, sana po tayo po pagkayit, yung kaya katamong kasopan, kaya pong kaya katamong kasalpantayanan, ban kanita po, lalo ng katampa pong panuwanan, ning meto nga Diyos. Pasibay po, babi ako na po yung mesa kare. Salamat po kay katamo pong pengari, kareng dala na pong mapila na inspirasyon kay katamo na po. At antimo rin na rin pong kay katamong kapatid. At ngayon po may rasting oras na po. Siguro po mag-recap na ako mo kareng kay katamo pong pisabi. At pag nakapong pasibayo, karetang kay katamong ID, ne po, malagong panahon, din kay katamo pong mamuntukan. Mo po kay Tangiling Center, siguro po pinandit, kasabihan tayo diyang mapilang tamo pong minuto, ne po, nung makananing gawan tamo, itamo pong manungkulan kareng bawat sentro, ne po. At ita pong miling mission, kanya pong June 16, umbisa kayong munta, kaya taking banyo, arayat, ne po. Ating pong iling mission, June 6 siya po pala, June 6. Ne po, alas 8, ne po. At yung regional anniversary po ay regional convention, ne po, reng manungkulan, ne po, karetang titlong permanent representative, ne po. Magawaya po ini keng June 20 ya po, ne po, kita king San Fernando. At dintantaya naman po yung mamuntukan kini ne po, imbensyon na ne po, kindata nga panahon ne po, buri na mas dagol ya pa po yung sentro kini ne po. Tingking kaya katamo pong mamuntukan king pamanadsad ne po, tetang dela na kaya katamo ne po, may patutuan niya yung katamong kapatid ka rin, king karelang pang kalakad na ng sentro ne po. At yung kempong tatakmo naman ne po, siguro po, paninong maranong kanya nuling at inong sakit. Pengari naman, kay magandam na siguro yung kay katamong kapatid bisang mag-donate ne po. Ing mika kusinaya po yung karelang sentro ne po. Mika mesol ne po. Paninapa ne po yung kay katamong pengaring Lucy ne po. At imbundok ning biye ne po, ita po uling kay kapag nasana po, may katinyang sentro, ngayon po, may talaka dya po yung bundok ng Biye, ne po. Siguro po dating ngaldo mo naman, yung sentro bundok ng Biye, ne po. Dagol yan naman yung kayang sentro. Dakala po rin, kay katamong donor scan, makarandam, ne po. At indela na po ning balay spirito, kay katamo, ne po.
medyo magtampuya kaya katamo yung Banal Espiritu nung makarin na dapat po waling kalingwan tani yata basta namin kabisyon yung kaya katang mamuntukan keni ne po kalingwan tani pala itang obligasyon tamo itamong manungkulan na within 3 years ne po may katintamo pong contribution balang opisyalis bala sanang banwa 3,000 niya mo o ning yung milyari ulit kilob na yung 3 years 3 times 3 di 9,000 nyo o neng gasalya kanu arata atin yung magsalita yata kanita ne po okay wada ring 10,000 so nya pinita mo pong manungkulan natin tang obligasyon 10,000 kilob na ning atlong banwa ne po yung kaya katamo pong kapatid may kibat siya mani po ne po tama balong kanina tayo biyaretang kaya katamo nung bisa na kayong mamye ne po siguro di beta na laki ang kaya katamong treasurer ne po uling reta pong atin ng pamye atin ng biye ne po palang matitipon, deta retang kaya katamo pong obligasyon within 3 years, ne po, mag-umpisa yung ngayon banwa ngayon ni, ne po. Ne po, ito po. At, yung kaya katamo pong pengaring daraloy, darem pong dela na pong inspiration kaya katamo, ne po, nung kananong king pangayaws na king kasalpantayanan, may patutuya po kaya katamo. At, tempong kaya katamo pong apisaw-saw, o ito po, 6,570 la po. Ngayon po, mayari na yung kaya katamong pamanyan ba. Po ito pong, may ito pala, itang kaya katamong pong kapatad, anak na ning kaya katamong pengari kay Renteria family, ne po, ilibing de pong alas 3. Ngayon reta pong bisang tuki, de po, retang bisang munta para makipaglibing. Magtas no pong gamat detang bisang tuki, kay lalam. 1, 2, repong kayong baboy, kung nabibilangan, tutukilangan natin o sige po, kaibat na po, potang alas, siguro ka imamuntukan kanini, siyempre, yung pumamuntukan tamo. Yung bala kanini, po, tuki-tukita namin, tamong sakop na So, pota pong, yung bala kanino, nandesisyon na ning mamuntukan tamo. Na ano pong oras, alas 2, po. O, yan na pong bala yung mamuntukan takin, po. Alas 2, po, may tipon-tipon tamo Kenny. Mamo ko tana? Matagal tamo? 1:30 po. 1:30 makota na Kenny. Ne po, mutatana ka rin. Kenny po yung meeting place. Reta po ang gabi santuki. Sabihan na no kaya katamong busy kanya no kasi po itutuloy na yung busy minta niya kasing mamuntukan. Sige po, kaibat na po ning kaya katamang pagtuan, alaw na medyo, reta po ang gambis ang tuki. Po, muntala tamo kayo ni. O po kay lalo, maweta ang sakit tamo po, tetala balo, nung natin tuki. Po. O kaibat na po ning pulong, sabihin nyo nung convention, dakal pong salamat. King kaya kamo pong pamitipon ngini, ikpan makanyan mo keng penimunan. Pasalamatan da ka karing binyem pong grasya ang pong lugod kaya kami. Iningat mo kaya po karing. Tulutan mo po kari pangaldoming bukas makanyan mo kaya ingatan. Lalong may git, dinan mo kaya pong kabyasnan. Dinan mo kaming kabibabatan. At tetagan, pwersa banting upayang agawami po yung tungkulan ni. Kaya kami pong pamiti po na iti, makanyan kami pong mililibayang diwa, makaulong na po rin kaya kaming kasalpantayanan. Ikpaya ka po mga wani kaya kami, nung mga wani ka, kapila naman lalaki ang harapatan nyapin po panalibingan kaya ka, ing sabla. Tulutan mo po para kayo nga sana pang makagalo, at makanyan kaya pang makapaminto karing buri mo, para ka pong patulan. Kaya kami pong panahon ngayon ikpa, akakit mi puing miyaliwang agle, paparusa kaya kaming yato, karing miyaliwang bansa, ikpatulutan mo po, ikami pong talasalpantaya kaya ka ikpatulutan mo, ing makanya minasanang larong akabyusan ng nanuman pong daratang pagsalbat ang pong pagsubok kaya kaming biye. Ilawot mo po kaya kami ing bagyo, ngayon, gera at miyalwa pang agle, parusang durol kaya kaming yato. Sana tulutan mo para milangan nung atin datang yaman ikpa, sana
miras niya madug paketang alang mampinsalang kaladuwa. Tulutan ikpangining pinatiti nung makanan ikpa nung ating kemang kapanamdaman, ating manamdaman linob kini king kikang banal na santuario. Ngini pong mayari ni at muli na kami ikpa sana mikatinyang ganap sikanan, mikatinyang ganap papersa. Antimurin din kaya kaming kapatid na makapayampun king banela ampunan, ampo rin kaya kaming kimpi bale-baleda rin kaya kaming pingari. Panyawad milaki kay ikpa, tanda na po ning kaya kaming pamanjal pantaya, ampong patutuk, karing karelang pipagalan, nung karampatan ikpadinan mo pasanang pwersa, bang lalo na pong agawa, ing karelang tungkulan na kaya bemilang mamintuking buri mo. Ngini pong mayari ning kaya kaming pamitipon, ikpangini pong mikakawani na kami, nung makanano kaya pong miras sa payapa, king kaya kang banal santuario. Ngini pong muli na kami karin sarasa relimintuknangan, ikpa makanyan mo kaya nga sanang bendesyonan. Sana nabang nami ang paraparing kaya kang lugod, banting upayang lalo kaming makagalo ka rin po. Ilapurete rin kaya kami. Pao sentro sagita mo po, banganita, nung nano po yung kaya katamong gawan. Yung kaya pong tatak kaya po mama ko, yung pamanatsad. Kaya pong dalan, kaya pong dalan nung kaya po nep. Baka nita po, saglita mo po. Mutano ko po kayo, baka nito sagli yung tamo mo, retang pong persada rin bawat sentro. Alaw na medya kan. Sakit may tang yan, kaya? Ating kasakit? Wala, o kasakit. O, diba kayo? Rempong Kendalan, ang dalo po. Rempong Kendalan, Dara Lucy, tayo po. Mapogi ang tatak. Saglita mo po, kasabihan tayo, nung makanano tayo pong gawang parala din kaya katamo po.